beraberiz yine. Her pazar bekliyoruz sizleri. Muhteşem bir görsel. Evet Tuba Hocam, neredeyiz? Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Evet, Kayseri Kapuzbaşı Şelalesi'ndeyiz. Kapuzbaşı, Mississippi'den sonra dünyanın en yüksekten akan ikinci şelalesi. Mississippi Şelalesi 100 metreden akıyor. Kapuzbaşı 700 rakımda 75 metreden akıyor. Doğa grubu olarak, doğa derneği olarak Osmaniye ekibimizle beraber bugün çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Kapuzbaşı'nın şelalesinin bu güzel görselliğini onlara yaşattık. Takipte kalın, Odo'yla kalın. Odo'yla geziyoruz, keşfediyoruz. Beraber akalım, kara yemişe çıkıp fındıkları kıralım. Bir ben kralım, sen de kraliçem. Susadım, kurudum, suyu elinden içem. Yaylada bal sür, parmaklarına toka olayım. Hop hop kalk beni saç. Evet, Kapuzbaşı Şelalesi'nde bu muhteşem şelalenin yanındayız. Öyle su tozuyor ki, öyle ıslatıyor ki akıllara zarar. Osmaniye doğa yürüyüşçüleri olarak bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Haftaya daha güzel bir parkurda, daha güzel bir heyecanla yeniden devam ediyoruz. Odayla kalın, takipte kalın.